Tiya di hélla dito no. Mazé maiddom di. Hítara hontú hóbor faiye honibare no de fán gorí di. Kiyólla ene uddún hotá hoóde, añárar kemfor bútore hás gorí alem ók, mastor ók. Añí onorá yián muúntu aziya hoói zar. Añár befariye hoiyé, hóde moloi manúic óne thiañ di midhiyaolaré thiañ de de étolla za. Ki hoiyé? Midhiyaolaré, kemeraolaré thiañ de de ítara za. Ek nombor. Dui nomboror mazé íba durbol de hétolla niza. Tin nombor, ar midhiyaolattú fet baijjé de hétolla za. Hoó né? Tinnán hotá beci faidar né cúndor? Ek ar añí hoi. Accá, midhiyaolaré añáttu lager anní. Busidongor maincóre añáttu lager de né? Busidong, Rasidongor maincóre añáttu lager. Hítararé zodi añí thiañ foicá no di, sódka no goille, añáre jahannamot dibo óiye? Añár bou zaiboi? Añí Busidongottú di añár zefor thiañ, Rasidongottú foóñsai añár zefor thiañ. Eçé ehón añí giyé taráttu fusár loiba. Ehóno zará asé taráttu fusár loiba, honodin lottalé fusár loiba. Añí nize bade 17,300 thiañr ocúd kini Busidong foóñsai. Góre góre foóñsai de, eçé zailé fusár loiba, eçé aiccí de bout asé, Zamtolitó asé. Ó las bogol ambagan uggúa nái, héçe asé. Huzur, añára one dil de, hé thiañ loi soil kini bát háiyi 3 din baade. Subhanallah bolen. Taá hono honikkáre daháibolla hoóidde no, uní ekkán hotá loi hoóidde. Accá, te tarare añáttu lage de, tarare thiañ di de. Hín Allaré daháibolla di honikkáre no hoi, aijja hoó foribó diya. Dui nomboror mazé, eçé zedún zagat añí waz gorí, fottí zagar mazé añí beci icca imamoré, moloi sábore ki di. Añáre hono honikká hoóde no. Añár thiañ añáre de añí no de fán gorí di. Kiyá? Imam sábe maicté añáre 5,000. Añí manúic 7,000, 8,000, 10,000, 5,000 hamai. Raite. Taráttu ekkán insáf asé, taráttu bou fuain asé, tará 5,000 loi solo keéngorí, añár fuaindór nasta hóros cúnodda no, 5,000 loi. Keéngorí solor fet furiyóre nizamot. Kiyá? Alemoré sailé Allar Rosuloré saibán. Alemoré dile sóab né guná? Sóabor niyote dua loibolla nizamot 500, 1,000 di, onorá áte saiba. Agagura di, cótor mazé 90% alemor áte di. Modarasat sanda goitté zaile, 1,000or nise no di. Eçé waz mahfil ziyán óiya. Ziyán 17, 18 ekkán boro mahfil óibo. Fúinno né onorá? 17 tarík 18 dhoóñr mahfil. Oinno zone 3,000 dile añí 5,000 di. Te eçé ki añáre, añí waz goijjum diri no. Kiyá? Zeçé Allar Rosul hoóde beci di faille sóab né guná? Tui zeçé eçé do, añár ín loi tui 5,000 kiyamotor maçot táiyum. Zeto dibi eto sompot baribó. Híyar fore fote gaçíyo di, no di de hénne, alhamdulillah. Añár ze fottí añí madarasat, dótti añí madarasat ikká ikká etimore, cóñorore, alum ulumare di. Kiyá? Allah añí, Allar añáre hamaibolla cókti diye. Ar bái asé, íbattú dunnai, hé báiyore didde óile Allah añár somman rakíbo, añár hamani borkot táibo. Óite fare Allah añáre uggúa fura diyóre yó 4 lak thiañ gali fare, no fare? Hétolla añí manúic biccá báiyor uddúa, biccá mari no fare de, sódka harator karone. Añí sói hoibo dui lombor, murubbi ustad ma bafor dua. Sair lomboror mazé añáre zedún galali gore, hínor galali zodi añí juab dito saile bihúñc ói zaibo. Añáttu no aiyé de na? Kó galali no di, kiyá biyadobi no cíki. Sil man qata'aka wa'fu amman zalamak. Rosul hoiye, añí beyadobi, Allah Kuranot hoiye, "Wal kaziminal gaiza wal afina anin nas, wallahu yuhibbul muhsinin." Añí biyadobi no cíka, ar ustadiyo no cíka. Ze galali goribo, tar hóti óibo. Tar hóti óibo, ze gibot de tar hóti óibo. Hásorot gori kessú, Rosulore zeto hásorot goijjil, eto sahaba baijje, eso beiman imandar óiye, lasottu Mokka uddúa loi faijje, zeto ducmoni eto bare. Añár hásorot zeto gorer, eto añár muhabbot barer maincóttu. Subhanallah bolen. Zeto añár gore, ARSA lla hásorot gorer, no gorer? Ze mujahed zará eçé giyé, ARSA giyé, Nobi Song guruf giyé, RSO giyé, ar bout guruf giyé de asé. Zin giyé, tarálla hásorot gorer, hás gorí ARSA lla beci gorer hásorot. Hás gorí, hítaralla giyé, hítaralla Allah tháçal foribó na? Hítara kintu táibo na? Wacca morte mane, zeto tarálla hásorot gorer, Allah tarár muhabbot kemfot óite, Bangladec óite, kuna kuna gola diye, subhanallah bolen. Hétolla Allah aijja beggíne, beggíne ARSA ói mori zagói. Kiyá? Tuñí zeto hásorot goriba eto tarár muhabbot maincór dilot baribó. Hétolla yián óile. Buzí faijjó to? Arekkán hotá, midiyare thiañ di hélla dito no. Mazé maiddom di. Hítara hontú hóbor faiye honibare no de fán gorí di. Kiyólla di de? Añára waz gorí 6,000 thiañ loi zargói. 10,000 thiañ loi zargói, 5,000 thiañ loi zargói. Thík asé. Kintu zará midiya iín tuler, añára waz goijjí de Amerika fúinna niya? Hoçé fúinna de? Ye Baluhali fúinna niki? Zamtolittú baáre giyé né? Añí waz goijjí de, añára zun waz gorír, ere Dammali Amerika fúna zane? Kanada fúna zane? Na keçé? Gormikká uggúa fal fare moloiye. Mane, uikká fúna zaibolla. To añára waz goijjí de kempot, Amerika, Kanada, Australia, Jarman, bel uddé thaim tuli di bel gole foijjonto waz fúner. Añára thaime thaime fún de, huzur, onor kilif yián. Te fúinno hontú, kibábe giyé? Tuáñra foóñsai de? No mato ká? Ki hone foóñsaiye? Zará kemra buwa, midiya ola, tará foóñsaiye. Tará Foóñsaiye midiyawala tará guna guna foóñsai. E inor waz fúni, añár waz fúinne, héilla Molana Umar Farukor, Molana Suleiman sáfor, héilla Molana Cóhidullah Habibi sáfor, Cófil Alom sáfor, Molana Kobir sáf, Molana Abdur Rohim sáf, héndilla Molana Tufail, aró zedún alem asé, fottí ekzonor waz hoçé foóñsai. Duniyait fúni tará fúni fúni nomaz síker, fúni fúni ruza dórer, fúni fúni forda gorér, fúni fúni jehadolla toiyar ór. Jehadolla toiyar ói no failleó mujahedolla thiañ der, saájjo gorér. Hé sóab gún añára no faiyúm? Hé hísabe to midiyawala báiyainde gas gola diye náki laf goijjé? Añárar waz guna guna foóñsai de, añárar muhábbot baraiyé. Zará hoóde midiyawalare hoóde thiañ de, zattú niyai nái, insaniyot nái, híte hotá yían hoibó. Kiyá? Tui de 5000 thiañ loi zor goi, añí de 5000 thiañ loi, Bohomot 5000 de, añí de 6000, 8000, 10,000 loiyóre, 5000 loi zar goi. Kintu midiyawala fua íba de aiccé, íbattú beçi fuain nái. Kemera buwádde zun asé, taráttu beçi fuain nái. Maa baf asé, beggín asé, hítara raite rait bór yían bana, hítarar gúm nái. Héçe haça foré, sira foré, hoto dhoilla, buijjó né, ki gora foré, verify gora foré. Híinore gorí haçi siri banai tuler, neçot za foré, wifi r héçe za foré, hoçé gúm hoçé ki, héen gorí tuli baade, hoótte héntun YouTube ottu hoggúa thiañ faibó. 6 mac baade 10,000, 5000, híin fa. Toi ítara hé hísabe tará añárálla koumor faida gorédde náki ar ekzonor faida? Onora no mató bazi? Fura koumor faida gorér. Hétolla añí ek lombor mazé fura musolmanor, fura ummotor faida gorér midiyawalaye. Dui lombor mazé midiyawala mujahedor faida gorér. Tin lombor mazé midiyawala alemor faida gorér. Zará waz gorér, tará wazor dawot dontu, héntu aiyér. Buijjó né? Sair lombor mazé hítarar karone, midiyawalar karone ze hotágun maincé no fúne, ín fúner, no fúner? Ze mosola moloittú zai fusár loitto thiañ diya mosola mobailot mana fúni farer. Fañs lombor faida, fañs lombor faida óilde midiyawalar karone Allah subhanahu wa taala ze no sine taré sine. Óne no? Náki añí gaga? Añáre gaga sinai de né? Añí waz gorí de kemfot 6 bosór, ziín 1 bosór no óiye waz gorí de, híinore aga gura sinai de midiyawala kemeraye. Sóiyi hotá, ze nimok haram te hoibó de, hétolla añí muhábbot gorí óre ítara fañssán faida goré, koumor, ummotor faida goré, házar házar ítarar waz fúni óre, mujahed, házar házar waz fúni, dhári Amerikattú, Kanadattún, héille Malaysiattú fuain jihadot giyói de asé. Biman loiyóre, búl loi, házar házar jihador boyan, tarár midiyawalár fuaindór fúniyóre, maa boinain gom óiye de asé, híin gom óiye de asé, híin dekí baade, añí tarár feçor wasé, feçor uzu sai, ar zonoré sailé Allah nizoré ki hoibó ye? Ek rangul gole, tará hotá, hoóñtte thiañ faibo, honikka thiañ no de, hatikka de, kúci honikka 500, 200, 1000 dile dilo, no dile ítara gorér. Hétolla tarár gúm borbad zar beggín diyóre, añáre edún thiañ loi górot zargói, héen gorí tui 500, 200 thiañ, taráre dile ki 1000 thiañ, héen gorí di de, hé hotá gán ar zone tuli, ne, utarar galal gorí. Insaniyotor hamne bazi. Hoó sai? Ehón mane one ki hoó? Onora ki hoó, ítarattú fen nái? Nái. Zará kemera buwá ítarattú fen nái? Hítara gúm zai fare né, saiyó na. Ekkán waz onora ekkán 10 minit tá, honó ekkán cit tuli baiccó hottún lage, somon laibo, haça no foribo, tamil diya no foribo. Toi ítarar fen nái, ítarattú bou fuain nái. Hé hísabe, ó bái, aijjó de ó bái, enol zará hotá iín hoó, touba goró, Allah naraz óibo. Tuáñra yó diyo thiañ. Zará folowar ói giyó goi, zará héndilla folowar óiyo, zará héndilla dami tuttó, bairal ói giyó goi, en no buijjó, zeddúr bairal ói goi, eksiden óile biman ekkuwar addí uddí báñgi zagói. Biman eksiden óile addí uddí tuáñr efá gari eksiden óile basé. Zeddúr tulibi uth, toré zodi Allah sailé abar lamar thalat no fare? Fare yó, midiyawalar hotá yían mone rakíbi. Híkka saiyóre aijja añára tará házar házar ummote faida far. Hítara urgúmot mehénnot gorér, taráttu feç asé. Héen gorí añár waz san boyan nái, ítara ze fúniba, tuáñra onurut, tuáñra faille taráre 10 zonor muúntu no diba. Bái, ílla nasta háiyo, giya háiyo, malla nasta nizaiyó, hítarar maa baf asé bura, nasta nizaiyó, 200, 500, 1000 diba. Allar kosom gorí hoór, Baitullah mazé sodka goijjé sóab faiba. Subhanallah, añáráre fottí ekzonoré negative uzu no sai, ar ekzonor uzu sob somoi nize ziyán fosón goré, ar ekzone fosón goríbolla, sob somoi ar ekzonor talac goríbolla Allah toufik douk. Allahumma amin. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.